Күөх Маай уруйдуу эбээн Бытантайдааҕы Бытантай уоттара хаһыат редакцията спорду, чөл олоҕу өрө тутуу сыаллаах сылын аайы эстафета тэрийэр. Быйылгы эстафета дьиэ кэргэн декадатыгар туһаайыллан ыытылынна. Сиһилии биһи корреспондеммыт Илана Колесова кэпсиир. Сакырыыр орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Акулина Чупрова Бытанта уоттара хаһыат бирииһигэр ыытыллар үгэскэ кубулуйбут эстафетаҕа сылын аайы кыттыыны ылар. Быйыл үһүс төгүлүн маҥнайгы миэстэ буолла. Мин начальник классын кыттабын. Начальник класска үһүс, иккис миэстэ булааччыбын. Улахан оскуола тахсан баран бастыыр буолбутум. Уже үһүс төрдүс сылым буолла бастаабытым. Мин бэйэм сүүрүүнэн дьарыктанабын ол иһин кэлэбин. Сылай кыттыаҕым. Тохсус класска үөрэнэбин. Быйыл агиалаах буолан кыттымаар гынтым, онтон кыттынным. Улуу Кыайыы күнүгэр сыллата ыытыллар эстафета быйыл күн-дьыл туран биэрбэххэ дьиэ кэргэн декадатыгар туһаайыллан ыытылынна. Оскуола оҕолоро, дьиэ кэргэттэр уонна биэс тэрилтэ кыттыыны ыллылар. Ефимовтар дьиэ кэргэттэрэ кыраттан улаханыгар диэри биир да эстафетаны көтүппэттэр. Эбээбит Елена Львовна сылын аайы бэтэрээннэргэ сүүрэн кыайар, бастыыр, ханаатын хааны түһэрбэт, куруук эрчимнээх, ЗОЖ каһыдьар, ЗОЖ чөл олоҕу тутуһар уонна скандинавскайынан хаамар. Онон биһиги бу киитэ буолабын. Онон бу эбээбит титулун быйыл былдьаспаппын, просто былдьаспаппын эбээбитигэр поддержкабын үүрдүбүт. Кырдьаастарга өссө даҕаны сүүрэ өрөгөйү билэ турдуннар. Бытанта уоттара хаһыат редакцията чөл олоҕу, спорду пропагандалыыр тэрээһинэ күн-дьыл туруга төһө да мөлтөх буоллар, үрдүк таһымҥа ыытылынна. Илана Колесова, Лена Старостина, Саха телевидениетэ, Эбээн.